awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve a nyi ve a sha chi ve kaˍ vehˬ chehˇ yeˬ, teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ kaˍ vehˬ chehˇ yeˬ chi ve ha ve a nyi g'a shiˍ ve yaˇ leh, chaw uˉ chi hkawˇ te leh bon te te ve yaw hk'aˇ nawˬ hui chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ ma tawˇ, yaˇ miˇ ma shawˍ g'aˇ tawˇ g'aˇ laˬ ve chi ve a na leh dawˇ nawˇ laˬ ve leh teˇ maˇ kuˉ yeˬ g'awˬ a meh htaꞈ oˇ ceh ceh ngaˬ ceh ve kehˉ vehˬ leh ve taˇ laˬ lo k'ai yeˬ, ehˉ le vehˉ teˇ htaˇ chi tuˬ leh, taiˉ tuˬ naˍ liˇ yaˇ tuˬ naˍ liˇ maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ ve lo, a ciˉ g'awˬ k'ai tuˬ leh hk'e liˇ ngaˬ meh maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ ve a teˇ yaˇ miˇ teˇ maˇ g'awˬ hk'e te nyiˇ maˇ teˇ maˇ kuˉ yeˬ g'awˬ a meh htaꞈ ngaˬ liˇ yaˇ suhˍ ve ngaˬ ve suhˍ ve nyi chehˇ law tcuh piˇ naˍ k'ai ve liˇ a shiˍ k'ai ve a ceh leh shehˉ maˇ teˇ maˇ g'awˬ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ te laˬ ve ngaˬ miˬ chehˇ law ceh hk'e te laˬ ngaˬ miˬ chehˇ law yaˇ piˇ yeˬ naˍ lehˉ ve a meh htaꞈ caˇ te la ve naˍ maˇ shiˍ ceh chi ve g'awˬ a tuˬ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve a nyi chaw mawˇ te leh, a sha kehˬ leh k'oˆ chi hkawˇ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aw lo chi teˇ hpaˍ nyi htaˇ lo lo gaˇ la vaiˇ yaˇ mvuhˇ leh, nyi ma miˬ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ mehˆ hk'e te pa taw, awˬ miˇ awˬ miˇ a nyi taˉ ve teˇ yanˇ hk'e liˇ yaˇ nyi G'uiˬsha bon a ciˉ mawˬ yaˇ leh, a sha liˇ maˇ cawˬ maˇ heˆ, a nyi a sha g'a cawˬ ve, G'uiˬsha a sha maˇ pehˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha liˇ a sha g'a pehˬ pa taw leh a nyi teˇ nyi, piˇ teˇ nyi a nyi hk'e te leh, k'ai chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon a ciˉ mawˬ leh G'uiˬsha ve ha leh, chi ha ciˉ mawˬ sheˍ yaˇ a tuˬ te le k'oˆ ve, ciˉ mawˬ sheˍ teˇ kaꞈ naˉ nuˇ te shaˉ shehˍ leh awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ yeˬ leh chi sheˍ k'oˆ ve yaˇ. Ciˉ mawˬ le kaꞈ naˉ nuˇ te shaˉ shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ luˬ yawˇ ceˇ leh leh hpaˍ tehꞈ a piˇ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Mawˇ nehˉ nawˉ leh teꞈ kiˇ leh, daꞈ jaˇ yaꞈ kaˉ law hk'aw le ngaˬ shiˍ k'ai a sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Hk'e te yawˇ ngaˬ k'ai kiˇ leh, awˬ hk'aw lo yawˇ hteˇ sheˍ cawˇ yaw hk'aw lo yawˇ ngaˬ ha shaˍ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Yawˇ ngaˬ ha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ tehꞈ leh, ngaˬ piˇ chi hk'e te leh te laˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, ciˉ mawˬ le kaꞈ naˉ nuˇ te shaˉ shehˍ leh awˬ hk'aw lo chi hk'e kuˉ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ oˇ yaꞈ shehˍ hpaˇ leh shehˍ hpaˇ oˇ yaꞈ hk'e k'oˆ gaˇ le ve caregiver, caregiver oˇ yeˬ g'awˬ luˬ hk'e ha gaˬ ve yeˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha leh luˬ yawˇ ceh teˇ hpaˍ piˇ yeˬ gaˬ ve yeˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gehˇ ve naˉ suhˉ teˇ hpaˍ gehˇ ve kaꞈ piˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuˉ laˬ yaˇ. Hk'e te G'uiˬsha g'awˬ a nyi ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ nyi ve a nyi ha gaˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leh, ciˉ mawˬ le bon shehˍ hpaˇ ceh teˇ piˇ yaˇ. Hk'e te nyiˇ maˇ teˇ maˇ k'oˆ yeˬ chi awˬ hk'aw lo a nyi luˬ yeˬ leh leh g'a pehˬ ve ceˇ leh, luˬ chehˇ yaˇ pa taw, yaˇ maˇ yaˇ maˇ heˆ gaˇ yeˬ teˇ hpaˍ yaˇ caˇ tawˇ a liˇ kawˇ cawˬ yaˇ chi ve awˬ naw luˬ chehˇ yaˇ oˇ yaˇ mvuhˇ leh G'uiˬsha k'oˆ yeˬ. Hk'e mehˆ teˇ pehˇ maˇ luˬ yaˇ ve, yaˇ maˇ cawˬ liˇ, naˉ tsuhˇ ca caˇ naˉ tsuhˇ ca te a htoꞈ ca yuˬ hk'e liˇ maˇ cawˬ le yeˬ htaˇ a naw htaˇ kaꞈ g'a liˇ cawˬ chehˇ leh, hk'e pa taw, yuˬ hkanˍ leh te liˇ naˉ tsuhˇ caˇ liˇ maˇ htaˇ le, awˬ hk'awꞈ tsuhˇ liˇ maˇ htaˇ le, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ luˬ chehˇ yaˇ pa taw, awˬ pehˬ chehˇ yeˬ teˇ ceuˬ a nyi ha pehˬ ve hk'e nawˬ mehˆ a nyi ha luˬ chehˇ pehˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. Shehˉ maˇ teˇ maˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, green pasture leh hk'e te daꞈ jaˇ yeˬ ve mawˇ paw lo mawˇ lo shiˍ k'ai oˇ yeˬ, ve pasture oˇ yeˬ ve g'awˬ, in awˬ ve nutrients leh a nyi caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, a nyi luˬ ve teˇ hpaˍ, a nyi ve awˬ to teˇ hpaˍ dawˇ tuˬ luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh leh g'a, G'uiˬsha a nyi a caˍ ha taw a tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha kuˉ yeˬ yaˇ ceˇ. Awˬ lehˬ meuˇ teˇ maˇ, He leads me into the righteousness way leh, hteˇ ce cawˇ ce yaˇ k'o awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi a shehˍ k'ai yeˬ ve ce chi ve awˬ lehˬ, awˬ ceh maˇ yaˇ lo mehˍ naˇ hk'a nehˉ cawˇ maˇ yeˬ. A nyi hteˇ ce cawˇ ce awˬ hk'aw lo leh, te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a tuˬ teˇ ceuˬ te ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ shehˍ k'ai yeˬ hk'e maˇ hkawˇ a nyi maˇ hteˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tuˬ laˬ k'o awˬ hk'aˇ g'uˬ yeˬ cawˬ haw. A ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ daꞈ leh leh chi awˬ yanˇ geh ve, chi teˇ ceuˬ ca te ngaˬ ve le, chi teˇ ceuˬ te tuˬ leh bon laˬ ve, G'uiˬsha a nyi a tawˍ leh teˇ ceuˬ baˬ cawˇ ve, a nyi awˬ hk'aw lo k'ai maˇ g'a tuˬ te la mehˉ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ shu sha a laˬ, hk'e te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi awˬ lo k'ai ve, a nyi awˬ lo g'awˇ shehˍ k'ai ve, a nyi awˬ lehˬ baˬ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha shiˍ pa taw awˬ ceuˬ awˬ lo maˇ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ, maˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ shehˍ k'ai yeˬ leh, hk'e nyi g'a leh a g'a leh a nyi a shaˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˍ leh a nyi awˬ nehˬ htaˇ lo a dawˇ nawˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a te tuˬ ve, dawˇ maˇ g'a leh, nyi k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha shehˍ k'ai yaˇ pa taw yaˇ nyi a nyi hpehꞈ chehˇ ce leh leh g'awˬ taˍ lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai chehˇ ce pa taw yaˇ oˬ. Tawˇ naˉ shehˍ awˬ hk'aw k'oˆ yeˬ nawˬ leh ngaˬ g'awˬ tawˇ leh te shehˍ hpaˇ hpehꞈ yaˇ hk'e le awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve tuˬ G'uiˬsha hpehꞈ yaˇ ve yaˇ oˬ. Leh hk'e te, liꞈ hpu naˉ lo teˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ e leh, Mvuhˇ htehˇ awˬ pon leh awˬ nawˉ awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ te leh dawˇ mawˬ leh plan te yaˇ yoˬ le. Nawˬ dawˇ laꞈ hpehꞈ maˇ g'a oˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ hpehꞈ ve yeˬ mehˍ ve te maˇ g'a ce. Hk'e G'uiˬsha nyi ma haˉ shaˍ leh, kaꞈ ceˇ yeˬ leh teˇ hpehꞈ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ cawˬ, nyiˇ g'aˇ cawˬ, shehˍ g'aˇ cawˬ, awˬ g'aˇ cawˬ, ngaˇ g'aˇ cawˬ, hkawˇ g'aˇ suhˍ g'aˇ hk'a cawˬ leh, yaˇ hk'a hpehꞈ cawˬ yeˬ chi ve teˇ hpaˍ, a nyi ve plan maˇ heˆ leh, a nyi piˍ gaˇ, a nyi tawˍ gaˇ le tawˍ maˇ g'a yaw ce pa taw G'uiˬsha shehˍ kaꞈ ceˇ yeˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi a shehˍ kaꞈ leh, yawˇ ve hteˇ cawˇ liˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ shehˍ kaꞈ yaˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ yaw hk'aw lo a g'a shaꞈ kaꞈ te yaˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaw. A nyi a chaw hk'aˬ hk'aˇ tawˍ ve teˇ hpaˍ meh yaˇ nyi leh shu awˬ lo chehˇ leh maˬ lo, haiˬ yaw ce teˇ hpaˍ ca te leh, hk'a yaˇ paw ce teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yaˇ paw ce teˇ hpaˍ ca te chehˇ yaˇ, a nyi mawˬ a nyi shiˍ chehˇ yaˇ ve yaˇ nyi, awˬ ve hk'aw maˇ g'a chehˇ pa taw leh, awˬ liˇ shehˉ te leh nyi ma yuˬ leh awˬ puiˉ yaw mehˉ awˬ hk'e le G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ pa taw, suhˉ laˇ yaˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ ve yoˬ ce teˇ maˇ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha shehˍ kaꞈ yaˇ pa taw leh yaˇ nyi htaˇ kaꞈ gaˬ nyi lu tuˬ shiˉ tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ leh te tuˬ leh kawˆ leh yaˇ teˇ maˇ g'a te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ yaˇ pa taw, G'uiˬsha shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ yaˇ pa taw yaˇ nyi nyi ma, buiˇ te te yaw yaˇ awˬ hk'aw lo a leh a kaꞈ buiˇ te te leh g'a te te leh G'uiˬsha g'a yaˇ pa taw, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ buiˇ yaˇ hpehꞈ kehˬ ve a nyi G'uiˬsha lehˬ a nyi ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve haꞈ ha le te dawˇ nawˇ chehˇ yaˇ awˬ ceuˬ g'a leh luˬ te ha htaˇ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve yaˇ. A nyi maˇ heˆ gaˇ yeˬ g'a yeˬ le, neˇ na tuˬ maˇ cawˬ. A nyi g'a gaˇ leh dawˇ yeˬ maˇ g'a teˇ hpaˍ le, a nyi neˇ na tuˬ maˇ cawˬ. A tuˬ te ve oˇ ve G'uiˬsha awˬ g'a giˇ ve awˬ yuˬ nyi tcuh ve yaˇ pa taw G'uiˬsha nyi yuˬ yaw te teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon dawˇ nawˇ leh, yaˇ nyi buiˇ te te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh chaw chaw paˉ tawˇ geh hpu leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ha leh yaˇ pa taw leh, chi ve awˬ lehˬ ha shiˍ pehˉ yehˬ awˬ teˇ te teˇ ceuˬ cawˬ yaˇ pa taw, te yaˇ pa taw leh yaˇ nyi, k'oˆ laˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˬ shiˍ nawˬ shiˍ g'a hpuˇ ve cawˬ yaw chehˇ a nyi a te cawˬ yaw leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh teˇ g'aˇ yaꞈ hk'aˇ hpuˇ ve yaˇ pa teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ lo G'uiˬsha ca leh awˬ bon na te leh leh, nyi ma piˇ yaw g'uˇ suhˍ lo maˍ piˇ maˇ laˇ yaw ceh teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ yaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha g'uˇ laˬ leh hk'e leh ca leh yaˇ pa taw a shehˍ kaꞈ te oˇ leh nyi ma ve yehˬ kaꞈ hk'a lo ve yaˇ nyi G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh yaˇ pa taw G'uiˬsha yawˇ nyi pa cawˇ yaˇ pa taw G'uiˬsha yawˇ g'uˇ laˬ hk'aw lo a ma g'uˇ leh yaˇ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'e pa taw chehˇ shiˍ G'uiˬsha ca leh awˬ bon na tuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo te na laˬ hk'e te te pa teˇ hkeh k'awˇ laˬ k'awˇ laˬ yaˇ leh, k'awˇ taˍ meh taˍ hk'e leh na yaˇ k'awꞈ tuˬ maˇ g'a leh, tcuhˉ pehˍ leh tcuhˉ leh k'oˆ ve te ca te htaˇ ca g'a chehˇ ve mehˍ. Te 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 a yeh cawˬ ve chehˇ shaˍ meh shaˍ ve g'a hpehˇ g'a hpehˇ ve awˬ G'uiˬsha leh a shaˍ ve leh a shaˍ ve yaˇ htaˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ maˇ cawˇ yaˇ shiˍ ve chehˇ ve pa taw ve g'a yaw yaˇ k'o Yaꞈ nyi G'uiˬsha shehˍ kaꞈ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh, yaꞈ nyi maˇ na leh, a nyi hk'aˇ k'o na, a nyi hk'aˇ k'o na, a nyi ve tawˇ, a nyi ve tawˇ hk'aˇ ca cuˇ leh a nyi a sha te ve laiˬ ceˇ laiˬ yaꞈ, baˬ ha nyi htaꞈ lo gaˬ leh laiˬ ceˇ laiˬ yaꞈ, a nyi awˬ htaꞈ lo hpehˇ ve ka te ve, la tuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ a jaˇ-oˬ leh, yaˇ pa taw, yaꞈ nyi a nyi awˬ bon naˆ yaˇ awˬ bon naˆ ve awˬ bon chi, gaˇ yaw chi teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo nyi ma yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hpehꞈ vaˇ awˬ naˍ ve awˬ leh yaꞈ nyi yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo leh a nyi chi hk'e leh, haꞈ yuˬ haꞈ yuˬ te yaˇ-oˬ leh, nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le beuꞈ te awˬ ma caˉ daꞈ leh, kuˉ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, maˇ cawˬ lawˬ leh lawˬ laˬ ve htaˇ, caˇ tuˬ la te-oˬ mehˍ.